Гьуьрметлу тамашачияр, малум тирвал, эхиримжи вахтара чи районда социальный месэлайриз екедаказ фикир гузва. Гьи хуьруьн поселение къачуртӀани, ана куьчеяр, рекьер къайдадиз гъунин, паркар ва общественный чкаяр аваданламишунин кӀвалахар кьиле тухузва. Ина иллаки райондин центрдал тухузвай кӀвалахар гзаф я. Исятда чун авазва ЦӀийи хуьре парк-аллеяда. Чаз аквазва, инал еке тир кӀвалахар кьиле тухузва. И кӀвалахрикай чаз суьгьбетдиз инал атанва райондин эцигунрин ва архитектурадин отделдин начальник Мустафа Мустафаев. Мустафа Абузарович, инал тухузвай кӀвалахар вуч кӀвалахар я? А тухузвай кас вуж я, инвестор яни? Гьуьрметлу юлдашар, за квез лугьун, исятда багьавал алай вахт, исятда гатфар вахт я. Вири хуьрера, вири чи райондин ихьтин кӀвалахар тухузвайла, хенин кӀвалахарни авунва. Ну, за квез лугьун, исятда им алай чун ЦӀийи хуьруьн территория, участокда. Квез аквазва инал гьикӀ оперативнодаказ, организованнодаказ кӀвалахзаватӀа. Инал и зонада цӀийиз продолжатьна хъувунзава я аллеядин, паркунин кӀватӀ я. Инал чна исятда къелемар акурзава, инвестордин вичин счётдай, вичин патай ийизвай кӀвалахар ибур. Ахпа заз къелемрилай гъейри, ина освещение, кьве патан освещение тухузва, расстояние 400 метрдиз. Са 20 столбдал постоянно освещение жеда. Ну, и кӀвалахар чна исятда алай вахтунда продолжатьни хъийида, вот, 21 лагьай числодиз, сейчас апрелдин вацра всероссийский субботник хьуниз килигна, чна акъудна распоряжение администрации, вири план тестикьарна, и план доводитьна глава администрацийрални, гьакӀ организацийрални. Ну, субботникдиз гьелбетда экъечӀна кӀанда вири организацияр, даже независимая форма собственности, бюджетная организация, коммерческая структура, гьарда вичин кӀвалер вилик квай чка, организация вилик квай чка озеленитьна кӀанда, къелем акӀурна кӀанда, побелка, покраска обязательно авуна кӀанзава, рекьин къерехра авай тарариз яна кӀанда. Михьивилер, короче, вирида авуна кӀанзава. Гьа, хулар михьина кӀанда, къелемар михьина кӀанда, кьуранвай хилер акибур. Ну, ихьтин кӀвалахар чна продолжать хъийида. Чун 21 лагьай апрелдиз тӀалабун вири организацийрин, предприятийрин экъечӀна субботник авуна кӀанда. Им чавай тӀалабнавайди даже благотворительный фонд Леки. Абурун чаз ихьтин, ам ава рекомендация, абурун атана, проситься, что действительно авуна кӀанда территориядиз. ГьакӀ ма чна идаз килигна сад хьиз тестикьарна, планламишна михьиз полностью. Ну, вири чкайрал за фикирзава, 21 лагьай апрелдиз экъечӀна вири организацияра хенин кӀвалахар хъийида лагьана. Ну, ихьтин кӀвалахар гьелбетда чи районда авунвай чкаярни ава. Исятда гьисаб кьуртӀа, 150 къелем кьван акӀурнава. Ну, организацияра, предприятияра. Ну, исятда квез аквазва инални гьикӀ оперативнодаказ кӀвалах кьиле физватӀа. Ихьтин кӀвалахар чна мад хъийида, продолжать хъийида, эхирда 21 апрель куьтягь хьайидалай кьулухъди чна результатар гьина вуч авуна чкайиз лугьун хъийида. Чаз аквазвайвал, инал акӀурнавай къелемар кьакьа я, 2 метрдилай гзаф ала. Абур вуч къелемар я? Ибур туяр къелемар я. Яргъа ахкана къелемар я, чи Дагъустанда ахкана туш даже. Маса гьукумат ахкана абур даже, гьакӀ лугьузва. Ну, туяр къелемар я, им халкьдиз инал виниз серин хьуй, удобство хьуй, гуьрчег хьуй лагьана специально заказ авун хтана къелемар я. И кӀвалахар ийизва райондин руководстводи, чи инвесторри, чаз халкьдизни къадир хьана кӀанда, мал ахъайна кӀандач. Гьелбетда. И скамейкадин хьтин тахтаяр элязва, дуьшуьшарни жезва. Гьахьтин кӀвалахар авуна кӀандач. Скамейкаяр кьилерал ацукьзавай вахтарни жезва, кьацӀурзавай вахтарни жезва. Ну, тӀалабунизни ихьтин михьивал, порядок хуьн вирида везифа я. Ну, хьана кӀанда, мапа са къайда хьана кӀанда. Замечание авуна кӀанда, акӀ ийимир-жемир акурдаз. Ну, вири инсанар сад хьайи туш. За тӀалабзава, яваш-яваш, яваш-яваш чна виридан куьмекдалди и кӀвалахар гимгуьн хтада. Къелемар чуьнуьх галаз и парк давамар хъийида агъадалди? Парк давамар хъийида инал до конца. Гьелелиг чна чӀехи кӀвалах цӀинин суз и кӀвалах куьтягьун я. Амма там къведай са яваш-яваш дальше продолжать хъийида. Дуьз агъа обелискдал кьван. Ну, ихьтин кӀвалахар маса хуьрерани тухузва тушни? Маса хуьрерани тухузва. Гьардаз вичин тестикьарнавай план аваз сельской администрациядиз. Ну, къелемар акӀурда, гьич побелка ийида, покраска ийида лагьана. План авайди, чаз абуру информация гузва. Чун фена чкайрални килигзава, гьелелиг гуьзчивал тухузва, район руководство Нариман Шамилович контрольда аваз, кӀвалахар чна гьелелиг рекье тухузва.